yarangijwe novuga na n'izi nkino za playoffs zari zimaze novuga nk'ikiringo cy'ukwezi ziriko zirakinwa ikiringo kirengo kwezi kuva muri za demi final ariko kandi barava muri za demi final hama binjira muri final tubona imigwi ibiri novuga Dynamo n'Urunani basubira novuga guhurira muri finale ku ncuro igira gatatu ku mwaka ugira gatatu wikurikiranya nuko rero uno mwaka twari twiteze kumenya ati mbega hagati ya Urunani na Dynamo nabahe baza gutwara kino gikombe incuro igira kabiri muri no myaka itatu kuko buri mugwi wose ngahanye warumaze gutahukana kino gikombe rimwe muri no myaka itatu novuga tuvugana ubwo rero uravye ukungene byatanguye novuga bishushe byukuri buri muntu wese yagakwishimiye novuga ku ruhande ubwo ari rwose yoba ashigikiye yukubona zino nkino zirinda zishika gushika kuri match igirandwi gushika kuri match igirandwi kuko haramakenga novuga amwamwe yaratanguye kwibonekeza ati mbega Urunani rwaciye rudubra novuga Dynamo kuri match zigira kuri kwinsinzi zitatu kuri imwe bigiye kugenda gute ariko urabona yuko byukuri aruko byace bigenda bashitse kuri match igirandwi ubwo rero turaza gufata novuga karyo keza turabire hamwe novuga kuri zino match zibiri zo muri weekend zari decisive cyane gose novuga kuri Dynamo kuko zaciye zibasikira kino gikombe ni match bona rero yuko equipe ya Dynamo byukuri yazitsindishije novuga kino gikomeye ko kwita tactique y'umumenyereza ariko n'imikenyuro novuga y'uno mumenyereza ngira ngo karakajyo keza ku munsi wa gatandatu equipe ya Dynamo iza mu kibuga izi neza yuko iri nyuma y'Urunani ariko kandi izi neza yuko mu gihe Urunani botsindiriya match byo ca birangira ariko n'urukino novuga ubona ko go ku munsi wa gatandatu gwagoye cyane gose Dynamo ariko gwaruhiye novuga kwegukira intsinzi yaroye novuga kujya kuri Dynamo difference y'inota rimwe kuva novuga zino nkino zitangura ngira ngo bwa rubwo bwa mbere habonetse difference y'inota rimwe uretse yuko novuga ku rukino go ku munsi wa gatandatu wundi hari bibonekeje difference y'amanota abiri Urunani rutsinda Dynamo difference y'amanota abiri yari game gira yari match gira kane match gira kane gukyo difference y'amanota abiri ariko ku munsi wa gatandatu Dynamo nayo yatsinze difference y'amanota agira kuri abiri nako agira kuri rimwe ni match ku bwanyu mwabonye gute kikina yive mufata kanya novuga mugira ico imuyivuzeko yes cyo novuga kuri izi match Alonso ni match muri rusange zari ziryoshe twabonye nkuko bivuze ati incuro zitatu imigwi ihura tubonye zino ino forma ya playoffs ziza tukabona Dynamo iravyigenjemo neza mu ntango yayo ijya kabiri Urunani baragenda ariko ubu rero tuwe kujya gatatu twabonye kenshi imigwi yose yikomeza irondera abakinya abanyamahanga uno munsi ho turabona yuko hariho icana hindutse kitari gihari ndavuga kuri mita abanyamahanga mu kibuga abavuga bati abanyamahanga babe batatu ariko tubone impano z'abarundi zibiri zishobora kuza zikuhira muri terrain rero ni ikintu kiza twabonye rero ku mpande zose barikomeza tubona hirya no hino barikomeje inkino uko zagenda vyari bigoye ngero uvuga uti uyu naka ararushuye kuko umwe yaratsinda uno munsi bukeye uwundi agatsinda bagena bahanahana ariko vyagiye guhinduka inyuma y'urukino rugira gatanu aho twabonye umugwi wa Urunani utsinda urukino turavuga tuti rero urukino ko barutsinze Dynamo ubona yuko bigoye aturukino ruzo barusigaye rero ku munsi wa gatandatu Urunani bashobora kubirangiza mu gihe botsinda rero cyo gituma n'abanyarunani benshi bari bavuga bati twebwe ico dusigaje ni match yo ku munsi wa gatandatu turangiza ibintu ariko siko vyagenze ivyo byose babivuga kubera vyaribonekeza yuko hariho ukugabanuka kw'inguvu ku mugwa Dynamo kucerekeye abakinyi
bavuga bati turabona nk'umukinyi Giberia yababaye turabona umukinyi Cuma Toto bose baravuze ati Cuma Toto yagiye baranavyerekana ko twabivuze no ngaha tukabona umukinyi Nyeme Kelvin atari ya 100% bakavuga ati uko biri kose match yo ku munsi wa gatandatu Dynamo nako Urunani rurabirangiza ariko siko vyagenze benshi barabonye ama surprise ingene umukinyi Cuma Toto yashitse atarumwe yarabizi kumbure biza bindani nyene arashika arakina urukino gwiza kuko yarashoboye gutsinda amanota 10 vyumvikana yuko ari urukino gwiza yakinye ije imeze gute wabona ije byukuri yifitiye ico cizere kuko uravye novuga ukungena urukino rwabagumiye twavuze difference y'inota rimwe eske hari novuga motivation bari bafise gusumba Urunani yoyo yari imbere yavuga ati twebwe turi imbere tuje kubirangiza hakiri kare niturinda gushika kuri match ino ije ku rukino ruba avantage Dynamo yagize ubwa mbere bwo buraze Alonso imbere ya zino nkino zibiri Dynamo yari ivuye gutsindwa urukino novuga gwa gacamutwe kuko n'urukino Dynamo yayoboye igice ca kabiri cyose iriya match yo kuwa Mungu wahera iriya ya difference y'amanota 2 nyene ya difference y'amanota 2 Dynamo batakaza urukino mu munota umwe n'amasegonda 21 ariko bayitakaza gute amakosa menshi akozwe mu minota ya nyuma harimo akantu gasa no kumengo no kwijajana ariko ni difference yakozwe n'umukinyi umwe Petit Peri turaza ubushobozi bwe twaramubonye ngaha twese uriya mukinyi w'Urunani rero Dynamo baza gutsindwa yaramanota hasiga munota umwe n'amasegonda 71 yaramanota 70 kuri 80 na rimwe urumva oya 80 kuri 71 80 kuri 71 Dynamo iri imbere bakora amakosa biranga ko bashamwe na pani basekiriza bakora amakosa gushikaho bisanga muri scenario itagira uko imeze niba nyimba ariyo match zogumira historique niriya iriya yo kuwa Mungu waheze iriya game 5 uyu mugabo atsinda match uyu Petit Peri nukuvuga rero iriya match avantage no vuga Dynamo bagize nyuma yukugira iriya match chance yuku takaza urukino rubavuye mu maboko kuriye nuko bari bafise une semaine yukubabara yuko uronka n'imisi yuko umubabaro uhera ukabidijera bigahera ukaja mu kibuga ukiyumvira ukaronka umwanya wo kuvuga uti haba nk'akantu kukuyumvira uti yamara nubwo twarutsinze rujya rukino cyuko rujya rukino rwa rugugutsindwa kumengo rwa rugwiwa haraho garuru ubwenge kavuga uti twarutsinzwe mugani match chance bari abantu twona batsinda ico kintu rero nico mbona Dynamo yakoze baragenda bariyumvira kuri ico kintu ku munsi wa gatandatu Urunani ntigwari gwicaye iriya match yo ku munsi wa gatandatu yari itandukanye cyane niyo kuwa Mungu kuko ku munsi wa Mungu uriya ndiko ndavuga uriya munsi wa 82 yari match yuguruye cyane yuguruye ubona ko bose bafise ishaka ryo gutsinda ariko kandi nayo manota ukayabona jamo ariko izi match zibiri Alonso bajari mikenyuro y'ukugara nikimenyamenya nta match nimwe yarengeje amanota 60 wabibona ku munsi wa gatandatu rero scenario yari itandukanye vyagiye vyegeranye sinari bwabonaho mita igera ari 34 banganya na karta ya mbere yagiye guhera umengo ni nka difference y'amanota 2 vyegeranye cyane nta difference y'amanota 6 yigeze abamwe mu match yo ku munsi wa gatandatu ivyo byasigura iki ryari shaka Urunani baje bavuga tuje kubirangiza bafise iyo morale ya match zibiri baheruka gutsinda no kuvuga baraduze ariko bobo novuga ko nyimba ari kintu bazokwicuza cyane kuri iriya match yo ku wa gatandatu Urunani kuko iriya match yari match baje kurangiza bari beza moralma ariko kandi bafise niyo confiance na zamvu neza bakinyi zabo zitanguye kugabana urabona iyo mukinya kinye match zibiri zitatu
physiquement hari ikintu kigenda ciyongera aba amagreen nuko hatangwe kuzamwa akantu gatandukanye mugabo ni match yaranzwe ni ama defense ya Alonso kugara bimwe bitabaho match kamara ni minota 2 ata urabona panier ata urabona donc yari match yugaye cyane match hari yasigaye imisogonda iminota 2 n'amasogonda 40 nta numwe yaronse panier byagumye ari 62 birangiza byari iminota 2 yanyu Dynamo ari kukabona ngo ntidushobora gushaka gusubira gukora ikosa nk'iryo twakoze ubuheruka turekura amanota angahe 12 si 12 buriya kuva kuri 70 ugatsindwa 11 yose amanota 11 baravyanka bararangiza ibintu byarimwe ibiharuro byinshi mu misogonda ya nyuma kiki Dynamo bagasohora umupira urunani bakaza bagakora ikosa kugira ngo basohore kandi ntibaronke umwanya wo kugirane ukujeriri ya misogonda guhere mwe bagende bagire lance Dynamo urunani rukoresha amasogonda ya nyuma yo gusohora umupira umva nk'ubu mukoreye ikosa ikaba nka lance dufatari nka faute technique ikiba lance uko igenda kose mwe niwe musohora umupira bazi ko bafise abakinyi barenga batatu bashobora kugira 3 points nziza zigatsinda match nico wabona bariko baraharura mugabo Dynamo nabo bavuga ati ebana aho hantu ntituri buhakomerekere kabiri imisegonda irahera 62 bambe 62 umva mugabo yari match yugaye ku munsi wejo Alonso match baje novuga ko ka avantage kaba ugerageje kuraba ku munsi wa gatandatu yego urunani ruhejeje gutakaza match urakoze cyane urunani rutakaje match yo ku munsi wa gatandatu hari ukuntu mu runani hayaga n'ingoga ubwa mbere bwo bavuye hajya tubonye imishamirano yitwa Maliki na Papa Maliki bafatana hajya nyene kuri ba hari ukuntu Papa Maliki muri ya misogonda nakubwiye kujera hari possession y'urunani yononye umupira ubona ko yari chance ya nyuma Maliki nawe sinzi ukuntu yagiye kumukarira nyene yasa no kumenga mubwira ati aho ari kungiriye ku hazamwe ko ga frustration aba Maliki n'abashefu muri Murunani n'abantu nyene n'abakadre nibaza ko yoba ari nka capitaine agira kabiri inyuma ya Landry umva ko mukinyire nka Papa Maliki adafise cyo gitinya biroshe kumukarira ari n'umunyamahanga nugira ngo ivyo Maliki yogirira Petit Peri bambe vyo yogirira Papa Maliki nivyo yogirira Petit Peri hariho ako araga profile nyene Papa Maliki yabadafise no Kenya kiri muto sinuho ngaha kandi Papa nta byinshi nugira ngo biriya vyo bavyakozwe na meya ngo Maliki agende kumugira ibyo agomba hari yako kantu nyene kamaho niburaya wahoro ubibona ba Steven Gerrard kiki kamaho ako kantu ko kwitwaza kantu kimwe rero warabona ko ico rene cyagaragaye ku kibuga warabona ko dans l'interne hashobora kuba hahungabanye kuko urunani rukunda kugira abantu baza bakivanga cyane mu bintu bya coach urabona nk'uyu Inaki benshi ntibagiye bemeranya n'intuzenya n'imikenyuro yiwe ako kantu je ndiko ndaraba urunani gwasamdi gwari gweze kurusha ico kurusha urunani gwejo ivyo navyo urabona ko atandi vyaturutse deja umwe mwari musangiye objectif umwe yaraje akinira kugombora match umufise kwimbere ya victoire ariko ufise avantage yo kuza ngo birangize nukuvuga iyo espoir wari ufise yukuza kubirangiza kubutabishitseko biragabanutse ari ukuntu nyene bigabanuka none haza nivyo binene nakubwira iyo match ufise insomene gukosora ibintu byinshi frustration nyinshi umubabaro defete le tactique gukosora nukuvuga ubufise avantage iyo ndwira gufasha uradigera ibintu byinshi ugategura ibintu byinshi ariko Alonso ibaze habayemwe umubabaro wa defense ko iyo kwa gatandatu coach afise nta mwanya afise gukalma abakinyi nta mwanya afise ukugarura confiance peut-être abakinyi ntibanumvikana nawe kuko habavuzwe ibintu byinshi Alonso aravuga nk'uyu majoko bakubwira ngo n'umuntu yakunda kuba sometime atemeranya n'ivyo ari karakora coach nico kibi cyo gutunga ari amazina rero aragoye kujera ugasanga ngo aranakuye n'ibirate ibintu nk'ivyo ugasanga gestion na coach irikira munani rero ivyo bintu bije kuba muri defete baye ku munsi wa gatandatu mufise match kandi kwa Mungu
nijoro rimwe Alonso n'amasaha nk'atanu yonyene ni umwanya muto cyane ugutegura ibyo byose bikurikira rero nico mbona Dynamo yajaniranije mwo urunani kuko twari tumenye utsinda kuwa gatandatu adatsinda kuwa Mungu uretse ko izi weekend bibaye umwe yiganziye weekend yose unda akiganzira weekend yose rero ko munsi wejo ubona ko je nibaza yuko nyimba ntihenze urunani ntigwigeze ruja imbere ya Dynamo sofu ko gwabatanze gushamwa amanota ya mbere iyi match yejo ntibigeze baje imbere noneho igice cya kabiri cyateye cyorohera cyane ekipe ya Dynamo yarayoroheye cyane yarayoroheye cyane gushikaho wagiye kubona nyene scenario mu minota ya nyuma urunani baba bacizeye ko byose bigishoboka ariko nibaza ko yiyoyo tuza kugaruka ko mu buryo nuko rero ekipe ya Dynamo babatsinze match yo kuwa gatandatu kiki ni eske iyo ekipe nka Dynamo ivuye inyuma ikacitsinda match nk'iyo kuwa gatandatu iyo match ikaciba permeta novuga kunganya na victoire n'urunani eske hagati y'urunani na Dynamo nabahe bantu baba bagiye ahantu heza bo kuvuga ati aha n'ubundi kuko umwe yamaze indwi yose aho gati ngiye kubirangiza aratakaje match yo kuwa gatandatu ariko aravuga ati ndafise kwiratrapa kuwa Mungu undi nawe aratsinze match yo kuwa gatandatu aciye no vuga ronga bice muri deliberation ni wahe muntu aza gukina ino match yo kuwa Mungu ubona neza yuko determination ku rundi ruhande iba ari nyinshi nkuko yivuze ni Dynamo urumva yaje bo bavuga ati ni dordaye kabisa aha tudatsinze iyi match bizoba birangiye ariko abandi baza bifitiye ikizere ko bafite victoire iherutse baravuga ati tuze tubirangize ariko bo bamaze gushika bibyo surprise nyene Dynamo yo ivuga ati aha no gupfa no gukira turaje dukora ibishoboka byose urumva imana nakubwira ati ama absence yari ahari hamwe bamwe bacika intege bavuga bati naka ntazoba hari bamwe bavuga hanze ikibuga abafana bavuga bati ko twabonye cuma tutagenda Gibert yababaye uyu Nyemeke Herve twarabonye umenga ntaraba 100% byavuzwe ko afite blessure ariko biboneka rero ku munsi wa gatandatu kumbura nico bavuganye tutazi Arentene bavuga ati uko biri kose iyi match tuyitsinde surprise nakubwiye cuma tutabaraje Nyemeke Herve ahari yego nubwo atari asambusa ariko ahari match bayikina ugupfa no gukira rero match yamaze kuyitsinda Rosso nibo baba motive bavuga bati match twayitsinze iyi rero ni match tugabura ariko wumve muri Urunani bo bacika intege bavuga ati turabuze ya match ibiheza byose niho haci hava ama frustration hagati y'abakinyi kuko uvyibuke no mu mwaka uheze byarabaye mu Urunani match ya gatandatu bayitakaje ariko mu mwaka uheze wanashima Yves tubigaruke ko mu mwaka uheze ekipe y'Urunani yigeze kuja imbere ya Dynamo insinzi 3-1 cyane hama match igira gatanu ni ya gatandatu Dynamo baraza bava inyuma barazitsinda Urunani go mu mwaka uheze bari bafise umukinyi w'umuridere yitwa Boisi voilà araza ku munsi w'Imana finale ya nyuma match y'indwi match n'ubundi Dynamo yabahiriye Dynamo ya nyuma aragira iyo difference est-ce que Yves muri equipe y'Urunani guno mwaka aka kantu ka leadership nitwovuga ko kuba karabuze novuga kuri no match novuga ya nyuma ko izi equipe rero je ku bwanje ko ndaziharura muri izi sezo zibiri mbona ko Urunani gwakoze ivyo Dynamo yakoze mu mwaka uheze bisanga nibigwa kostinze nivyo nyene mu mwaka uheze ekipe yari ifise abantu baje bumva ko aramazina aremereye cyane barabakenye ba Dynamo yes urumva bari bafise amayo bakagira Samkelo Chele bagira papa ni gay kwa papa ntuze Maktar gay urumva nabandi bakinyi haba atametongo tubona nyene abo reka dufata mu batatu ariko Dynamo buriya
yagonzwe n'ikintu Urunani rwagonzwe uno mwaka muri uriya mwaka kuko hari abakinyi babiri gwazanye batigeze banahunyura mu kibuga. Hari umumenere w'umukanadien mwakunda kumubona kiki yakunda kwambara ibutura w'inzobe nyinshi w'umumeti afise n'amatatuaje no ngakuze sura mwibuka yimoshanye n'akantu ko agashatsi gake nk'uko wawe. Uriya muhungu yarabahombe barabuzanye basanga cheville karabaye uyarahomvye. Hari umuhungu yitwa Steve Kuminga nawe yagiye adakinye ku mpamvu mwenizo ariko ukongera ko abantu nk'abahamayo na Samkelo amayo yewe yari aringana muri saison regiriye uribuka ko yagwaye n'urutoki nk'amezi agishikezi yakinye derby kuva kinya match y'Urunani ya faze yari muri ntuze saison regiriye yaciye ababara. Urumva abari yarebi kanza ko kantu kimbo ni nk'ibice bya ba Maglin agerageza uburyo atazosubira kugirane kuzobabarira ngaha kandi. Rero harimwe ako kantu ka gestion y'abakinyi kubera amazina remereye kuri kote ya Dynamo iko wowe urishenyo kose buriya umaze kuba ufise izina nk'amayo irizi ko rizaniye ubustare ntirije guprova kuko riprova handi ntiriprova ngaha akina ariyo motivation tari bumukuremo. Ibi bintu nivyo abamenyeza benshi banka kiki bakunda ni naco shenyo yakoso uno mwaka ndaza kubigaruka ariyo bamenyereza usanga badafite izo nguvu zikwiye zo kuvuga umukinyi ngo kankamire ahindura ibyo ari karakora mu kibuga. Uko gukankamira rero nturi bukuzane kwande kwa Samkelo je biva n'igagaro bafisa mikindi batanga 5 twarabivuze umwaka wose batanga 50% y'iki y'ivyo bashobora gutanga kubera iki harimo niyo sima avuga ati je nkababarira ngaha bientôt n'amabal isiko nkababarira kuri no sima urabona ko harimo ako kantu kugutinya iyo sima. Urunani soko batayi baro Chris abakinyi betse Boisi yari umustar mugabo Boisi buriya duze gose vuba kandi Boisi yari uko nakiri muto none hakacazamwe niyo karaktere y'umukinyi hari umukinyi buriya yamara gusambuka none nasanze ari karaktere nasanganya abanya Senegal bose nta munya Senegal wikinebwe mu kibuga raba basanya rukugwa hasaragwa sinzi nabonye ko baba barevoliwe cyane kuri ibi bibuga byacu n'ubundi nivyo bibuga byabo ariko waje kuraba Sibanyoni ntabwo yari umusare nka Samkelo ni wabo ariko raba umusaruro warabona ko ari mu kibuga ari present urumva ijana kuyijana. Tugende kwande kuri uriya muhungu Dumbia Mohamed Dumbia Dumbia buriya bakubwira ko ari inde ko ari uyu Boisi yisabiye recruitment yiwe jenda fise umukinyi n'umweliye mwiza cyane ni mumuzane jenda azazobafasha barabumvira baramuzana warabonye umusaruro yatanga doke kuri kote ya Dynamo warabona amazina mugo kabona kumwe abantu babazi n'ubushobozi bwabo ntibwabaye ijana kuyijana. Urunani roza kubatsinda uno mwaka Urunani gwakoze ikosa kubwanje gwakoze ikosa kuko utazubira muri iyo logique yukuzana abakinyi bafise umutima bashobora gukina kuko uri kuraraba Maglin ntabwo yakinye yaba yapsaka Perry uriya William Perry ibaza umukinyi yaje agatanga ibimenyetso bya mbere amakuru avuga ko yashitse ababwira ati iyi sima jewe sinzoyikinira kwa entraînement nzoyikinira kwa match kwabaye ukumukanga bamubwiye ati ntiturasinya amasezerano nawe twaba twasinya turashaka kuyasinyura nyimba utari bugiye entraînement nabandi ni witekere twawigiye cyangwa kwigira entraînement agirane ivyo byago byo kugira iyo mvune aragira. Uyu Majoke bakubwiye ko yigeze kuba meilleur défenseur wiganwa rikomeye nka BAL meilleur rebondeur ariko Alonso hari ishusho yatweretse risa n'ivyo bintu nta nakanganuko wabona nyene ko rimwe agomba kuza nyene ari kwitanga mwijambo rimwe muri kote y'Urunani umukinyi bavuga ko bazanye cyangwa kubera izo mvune nyine bace bagira ko na Majoke yaciye agira uretse iyo yarazananye yase shoke Majoke yarayizanye ariko ntiyari grave gose cyo kimwe nka Petit Perish baza bavuga ati ndafise blessure aha ba Maglin avuga ati agwaye mugongo ariko Majoke yaje buwata ariko baragereza kubivura bigenda neza. Urumva rero warabona ko abantu rero Urunani mbona barahihendeye
hari abakinyi kumwe bakinisha umutima bazanye ivyo bizina kumwe Dynamo yihenda kubura abo basta uri kuraraba bitaye amazina babona bati nitwadufise majoke tukagira green nawe abo bantu match bazozirangiza tubirangize ka birengagiza ko buriya ni level yacu tube tuyimenya Alonso ari iroroshe ko umuntu ayisuzugura ego twafise amahera twashaka kubazana urumva ikindi kintu ni mbona bihenze urunani bari bakwiye guha second chance witwa Gafyisa Kayongobora umugo izi playoffs none kiki tuvugisha ukuri umuntu yarayogoboye saison régulier umwaka uhetse atsinda playoff urumva Alonso noneho nigiye mwagenda muri road ball nanuze mumuzaniye ko uwo muzungu siwe yabaye successful kandi ntiyari umuzungu none yari mu Senegal ntiyabaye successful uyo muntu munanirwa gute kumuha chance ya kabiri noneho uretse ko kuva ico gihe Gafyisi yarongereje n'ivyigwa regara umuntu tumubona mwishusho y'uwacu Alonso kumbe no gutera imbere aratera imbere ko yoba mwiza gusumba ko yoba mwiza kurusha abandi icabaye n'igiki uyu mugabo jembo na yeshuwe kabisa c'est pas seulement ko atatwaye igikombe uyu muko Garcia ariko n'ukuntu yakoresha abakinyi warabona ko service zamuhire zarabuze kubera iki ibyo baba bagomba gukina urumva service zaba Mamadou Diouma nigeze akina Clarke ntuzenya zose ntiyabonetse mu kibuga na rimwe nukuvuga rero wewe deja ukoze ikosa ryuko haukumshirikisha kocha muri recruitment nico urumva kiki nta ruhara bifise mu recruitment y'abantu ntiyagize oya wewe wirengagije umumenyereza yatunze abakinyi muri saison régulière siko ariko hakumuha ijambo ngo yobora no muri ntuzenya yobora equipe no muri playoff ahubwo twigire hamwe ngo ni bande bakwiye kuza kuko nta mukinyi n'umwe akina muri Afrika nta mukinyi n'umwe yoza mu runani Gafyisa dafise ko ivyigwa zineza hakubikora uko none mufashe Gafyisi mushize ku ruhande muzanye umuzungu Garcia nawe ni nurundi gwego mugabo Alonso nurundi gwego nye yakoretse ko nurundi gwego kuko nivyo yakina ntivyahura nabo yashaka no kuvuga ntiyarabifitiye abakinyi kandi wewe rero yagomba kuba strict none ikosa mugani urita kuri Garcia urita kurongo oya navuze ndiko mvuga amakosa urunani gwakotse ndiko mvuga amakosa urunani gwakotse uyu mugabo Garcia ntiyagize saison régulière aje muri playoff none uko muzanye niko muzaniye n'abakinyi ni bimwe twavuga Alonso ugenda yariya uvuge ngo jewe kubera ko nigeze kugenda kuri New Star Hotel nkahaga inyama iryoshe n'amafiriti bimeze neza uvuga ati ebana boss Gerard ndondere ujya mu metre cuisinier cyangwa abacuisinier bawe baze banzire mu rubanza noneho hakubabaza uko basanzwe bakora kugira ngo biryohe kuriya wowe uramuzanye ariko wanamusumiye nyimburi ya munsi yakoresheje amakoto wo muzaniye amamisi canke umuvyo wazanye deuxième qualité wamwimye na kanuzenya n'agatungurusumu petetre hari akarungu kiho wamwimye mugabo wowe uzi yuko wasomye inyama wasomye amatomate meza sauce tomate wazanye ibintu byose biri VIP bishira ngaho uyo muntu naza guteka Alonso uyo muntu naza kuguha caga ifungurwa kimwe nivyo byabaye rero kuri uyu Garcia urumva wowe uramuzanye deja wewe kandi yakweretse yuko mu bakinyi yasanzeho hari abo yashotse yereka kwaba ntibajanye hari n'ababaye ngombwa ko bakina kubera ko ari karatsindwa akaba oblige kubera induru zimubakinga akagira urazi yuko kuhera kuri match zaremesha hariyo na match bamwirukanye agashaje Gafyisa Kayobora bamwirukanye apana ni kwa kundi kumwe nyene nka Gafyisa ashaka kubwira ati coach je ndabona ivyo nokora uwo mpa chance kubera nyene mumenyeza abona ko yagerageje byose byanse akareka ukabona ko ibi bintu byarigeze kubona muri final 2014 uravyibuka Ancelotti yarageze igihe arahiba Zidane ayobora match ntavyo wibuka ari cegera ciwe ari kicegera gisigarana akazi wowe uvuga uti ngaha vraiment byandangira jewe rero kuri Dynamo y'umumenyereza vraiment ku muntu yari yaprovinze mu mwaka uheze
nka Gafyisi yarakuye second shit azi vya groupe azi vya basket byo ngako kuko buriya basket Richard yarabitubwiye ngaha basket ziratandukana ivyo bakina mu Rwanda niki biratandukana ariko rero kuri Dynamo bimwe by'abastare mu mwaka uheze bashize hiki kandi bamwe bari baza niko bari bazanye na Shenyo uyu Shenyo ikindi yakubitishije Inaki amurusha experience yo ngaha abazi bose azi niyo basket nukuvuga arazi na defete y'umwaka uheze bashasha baje bakomeye niwe yabizaniye urumva rero Jody sayoboye saison régulière Shenyo baramuzanye mugabo hageze kwaza bamubwira ati abatangurana na saison régulière niwe ubazana niwe uza kugira babiri bonyene yalonze abatangurana na playoffs batangurana na playoff babiri bonyene abo babiri rero genda ba compare na y'amazina Urunani rukora koro none mu groupe bose bari bazi yuko havugwa recruitment y'Urunani umudinamo gwese agahora ukumva yuko ariko ico twabonye recruitment amazina nicitwa cohesion ya collectif biratandukanye ikintu kibona uvuga Alonso ibi inye nkuko tugeze kuba turi kumwe na coach Arishanguje uruvugo yaravuze ati aba basanzwe abarongozi b'imigwi hari amafaranga menshi bashiramo iyo amafaranga rero bashizemo anje bavuga bati aha turakeneye ikintu kiba kiriswanye rero wibukira la nepasse c'est vrai gafise yavyitwayemo neza ariko habuze gato ni vyawe ndashaka kuvuga ati burya twaviriye hato twaje dutakazize playoffs muravyibuka yuko muri match yindwi Urunani rwatsinze mu mamiracle nyene vyabaye rero ivyo bashaka kuvuga ati dushizemo inoti nyinshi sirema yuko uyu William Perry twazi ko asa amafaranga menshi aba Maglin nabantu b'abanyamerika n'abazungu basa amafaranga atari make ushire ko n'abandi bashobora kuzana ababasanya n'abakinyi beza urumva rero amafaranga bari menshi avuga ati uko biri kose turashaka umwe ashobora kunywana navyo afite experience nini ariko bakibagira yuko ivyo iyi terrain hari umuntu ayimenyereye rero difference yabaye kuri Inyaki na Shenyo Inyaki baramuzanya bavuga ati ma final dushaka ariwe twazanya abakinyi bakomeye nuko abakinyi rabo baje atakwitanga bashitse kugira uri kuraba mu Urunani je umuntu uvuga ko agera afise experience aritanga nisanya nabonye nayo ukabona ni Petit Paris yaje mu nyuma Petit Paris yaje mu nyuma aratanga izo nguvu afise ko yaje narababaye rero vyumvikana aba bakinyi Inyaki ntabazi bose ariko uravye kuri Shenyo nta matazi uwavuyemo ni bujejero misa aja mu Urunani sino uyu n'uyu ya kavakuri yaje ava mu Urunani aja muri Dynamo sino uri kuraba Tametonga yaramuze uravyumva aba babiri yarabizaniye Richard yaramuze uravyumva rero vyumvikana abakinyi nka bose arabazi ababwiye ati dukora ibi narabonye wo reform muri ibi biroroha nico gituma na musi wa Inyaki umwanya muto yarafise wama playoffs bya yindi ushobora uyu mukino naramubonye nshobora kumuvyaza umusaruro muri ibi nico gituma tashobora kubona yuko raba muri game 5 twese nitwabona tuvuga tuti nyabuna turabona yuko defense yande ya Dume ni Prosper ikenewe nibaciye bakina kandi bavyitwaramo neza ariko toujours wayabona yuko hari ikintu ukuntu badafitinga mu bintu byabo nico gituma game 6 ni 7 batatabonye cyane rero vyumvikana kumenyana nabo wewe umuzungu arafise ukuntu atunganya ibintu rero ibi Iva vuze ngo Gafyisi yagushobora kubikora Sevra gushobora kubikora nkuko vyagushobora kumunanira nawe ariko abamushizeho niyo bavuga bati twebwe ivyo twashizemwo anje amafaranga arimo dushaka ko aba turemeranya yuko turemeranya yuko Garcia Inyaki Garcia ego ari umumenyereza mwiza w'ugwego Wizinkino wanashima nizinkino za playoffs yoba zirengeye ico turavyemera ico nitwayeho niko nitaho umusaruro wiwe mu Urunani kandi nicari kuba sawa hambavu yo umusaruro ushobora kuba mubi no kubamenyereza abandi bakuronzo kandi bamugize ko management mbi je mu bisanzwe ikintu wavuze yuko Urunani go bagwa gwarihenze kuri recruitment ya Garcia nico ntariko ndabona neza kuko urumva uyu Garcia umugore wese ukinye finale ya ushitse muri finale ya playoffs urashaka kumurondera ugendera ku ko batihenze je ngendera ku musaruro wiwe kumusaruro reka nakubwire basi wowe ushaka kuvuga ngo ni kubera biriya nakubwiye
Inaki yarananiwe gukoresha abakinyi benshi bari babaye beza mu maboko ya Gafise. Ndakwagarorero Ceko mbona umego yakweguwe n'imvune. Si imvune. Reka tureke imvune. Jewe izi match nazibereye umu MC zose izo ntabereye umu MC nazikomanta kuri Bujatif. Ziriko ziraba nta rukina na rumwe narabe. Kiki mbwira reka dufate ku bintu bigaragara bikeya. Jewe mbwira Thierry Sanyaho muri zino playoff. Yari mwiza nta soni Kiki. Oya Thierry Sanya ese baramubwira ikize yari mubi vrema mukama wanje none nigara kubwire nyimbuzi umukinyi wa mbere yari hasi paraporo y'ivyo yitezwe ko ni Thierry Sanya gendo raba ama statistique yiwe raba ari kucuma kompara na Thierry Sanya wo mu maboko ya Gafise. Reka nakore kundi mukinyi peut-être wewe ushobora kujustifia muga nawe nyani morale yego habwa no mumenyereza uyu mupeti ntuze niye yatanguye kuba umukinyi atanga ahicizera abantu uyu Malik Tiao nawe uyu mumenyereza jewe ndiko nakubwira hariho kuba wananiwe gukoresha na kalite kuvyura kalite abakinyi bafise ukazi umumenyereza hari ukuntu wewe inovuga ko yazizimije mugabo hariyo igikorwa cy'amenyereza kugira gushira mu mwuka mwiza umukinyi ku buryo adeliveringa performance ziweze donc qualité ziwe tarayiwe ukayigira ngaho kubwanje je siniko ndaharira mwebwe ufise uko bibona je mfise uko ndabibona. Thierry Sanya ya desevye muri zi playoff. Papa Maliki ntiyari mwiza muri zi playoff ndiko ndakubwira kuri aba baje ahora nirengagije bamwe yagumije inyuma y'ikibuga. Papa Maliki haje mwakantu ko kuvuga ngo kumuzaniye abamenere babiboneka ko bamusumba ntuzenya confiance yiwe hari ukuntu yaciye imanuka ija hasi ariko nawe koce ko warutangwa kubona ko Maglini nawe agize wakoze iki kugira ngo ubwire jembo na rero umumenyereza non seulement ma tactique non seulement mu buhinga bwiwe meme na management urumva management ku gutegura equipe moralement bimwe nyene biri mentale niki byose yaravyeshuwe impamvu rero je nakubwira Alonzo iyo dute je sinayigize no munsi nari navuze nti ko Gafyisi yatsinze playoff z'umwaka uheze pourquoi pas kutamugira yindi confiance iki rero Alonzo wavyanka wavyemera mu gihuyu yeshuwe guhigikombe urunani bira justifia ko ico conyene none tutagenda mu bintu byinshi turubaha urukoba aho yaciye CV yiwisho akubisumbiye Gafyisi kuga kubumwe yarabishoboye ukamuremplaza cette fois ukazana uwundi akeshuwa deja aho hano tubona yuko wahihera tuvugisha kuri kiki n'umusaruro turaba iyo Gafyisi yatwaye igikombe ukamukumira ukazana uwundi mugakananirwa gusubiramwe ibyo yakoze kuko Gafyisi point forward maze kubona kiki aba bakinyi bose b'abanyamahanga urabona niyo foto irabikwereka arabaraba mu maso urumva n'umukinyi bazi yuko bambe numumenyereza bose baza bababwira CV bababwira ico yabaye mu baraza bakatahura ico cubahiro fise none akagira niki nakakantu kamacungu kiki arakamurusha Garcia kakandi kuko umunyarunani ico nico ariko je kintu fise kintu urabona Gafyisi umwaka uheze nivyo yaratwaye kino gikombe ca playoffs ariko inzira yagitwayemwo kiki nivyo navuze nico kintu kitoreka gutera makenga ikipe y'Urunani makenga ntashobora ku ndongozi z'Urunani barashaka kuvuga ati Gafyisi yaratwaye igikombe ca playoffs ariko burya yagitwayemo Gafyisi yagitwaye mu nzira zigoye cyane gute zigoye gute Gaife Gafyisi yagitwaye yigeze kuba ari imbere intsinzi zitatu victoire zitatu 3-1 none se barazimugombore match ya nyuma iramukomera iramushuhana ikintu kimwe rero ariko ayo makenga inge rero ari ikintu kimwe rero ayo makenga yagize nabi ndagukureka ayo makenga hari ikintu kimwe utazotandukanya n'izi nkino zihuza Dynamo n'Urunani
kwibaza kuzoza ngo uzitsinde uko wewe uri kuriyumvira ico cyo kiragoye umuntu ashobora gukora ikosa rimwe akakora n'irya kabiri irya gatatu ntarikora ico cyo erega ico uvuga inga gatonda gisoze ariko mu gukosora kuheze kuba gafyisi yarigeze kuja imbere zine kuri imwe kuko ico cyo mutagiha agaciro erega ico turacumva ego je ico navuze oya wowe nuko amaze yagoje gufatiriya ya nyuma ko yabaye ibivuye kure Bwana Dynamo ni babara abana yego sabana barashoboye kugenda bariyumvira bati twabuze iki muri zimaci baragenda barakoza ico cyo nikizovaho ni level y'iyi migwi nta uzotsinda usamaye gatoya naho baba mu game nene twabibonye ni weekend wibaza ko atari force ya caractère ya Dynamo kuza gutsinda inkino zibiri za nyuma aroza haje umuntu aba yakurushije zibiri za nyuma ziri decisive tuyirangize fata nkuku kwa gafisi aronse ariko aravuga umumenyereza ubonye yuko bashobora kumuromonta ama victoire nka 3 sivyo barase muri finale ya nyuma dadanura fata exemple yuko dufate exemple kuko arataka rya finale vyari kuba vyerekanye urwego rw'iwiwe sivyo bavuga ati kumbure peut-être bakavuga bati twamuhaye ibibusumba uravyumva ariko Imana iracanye aratsinze sivyo ariko wenda kubwira mu kugaba kuri zi playoffs abarongozi b'Urunani bavuga bati ya riske twafata nidusubira kuyifata bisho niba vyadukundira urya munsi niko bibona niba vyadukundira urya munsi bisho dukundira ubu reka ndakubaza twitegure suffisamment reka mbaza akabazo marigwe kuko byabangiye ndavyumva ivyo vyiyumviro byabo ko byabangiye ndavyumva wewe uvuga uti nawe yatakaje agumana kuba ari umumenyereza mwiza Urunani gwazanye siko wahe uyu Garcia boga ntubimukurako kuko nivyo yubatse n'amasefe yiwe Shenyo yarakubiswe muri ntuzi yaratakaje playoff uno mwaka bamugarukanye uzi no kurunani rumeze n'indongonzi zabo buri muntu wese arafata ingingo mu Burunani urabizi uriteze ko nk'uyu bo mugarukana mu Runani Garcia avec defete yagize jewe kubwanje umuntu wose afata ingingo nagira rero apana afata ingingo umuntu wese atanga icyumviro urumva ko twarabibonye hariyo n'abantu bakomeye bo mu Runani baza no kuri bank avuga ugasanga ntiyari mu mwanya eske hamwe bo muzana yo bari shwambi canke yo bari shwambi mbi none ko Shenyo bamugarukanye muri Dynamo Shenyo hariho ukuntu wewe ushobora kuraba ugakompara uti erega nawe yagarutse yokosora hinge nakubwiriye Alonso nakompaye umuntu urazi ico bita kumberita deuxième chance basi uracumba kumberita deuxième chance nico nahagaze muri make na simvuga gafyisi urazi ico bita kumberita deuxième chance navuze ko ya merita deuxième chance ino saison urazi impamvu navuze n'uyu wewe yakonfirmye ko gafyisi ya merita deuxième chance nuko playoff gafyisi yatsinze wowe atazitsinze ico nugikuraho gafyisi merite umviriza ico kintu ukavuga iyo umuntu vyanse abantu twama tuvuga iyo exactement niko bimeze none kutabikuraho ntibikuraho none kubera jewe nakubwiye nti ivyimviro vyari birya sivyo ntidushaka yuko ibintu biba twitanze amafaranga basiranje ni menshi mishirezamwe reka baratubwira mu commentaire baratubwira muri match yo ku munsi wejo yanyuma inge nakubwire gato inge nakubwire tubikiye muri football niho abantu bavyumva Alonso ejo nejo bundi umukinyaje akagira double Mugutsinda 2 kubusa urumva ariko ejo bundi ko ntuzenya Alonso yarekipeye ntuzenya Mbappe urakoze hama asubiza inyuma ukamwana yaramaze iminsi atsinda chaque match passer Mugutsinda kuko akubwira aramufasha ya contribute defensivement mu gutanguza zeri ya pressing ibinyamakuru byose yose vyavuze yuko Mbappe agarutse ategezwa kugirane kugaruka kandi akakina mu mwanya wiwe siko twavuga Mbappe araje none bakubiswe bine twirengagije ko ari profile ya Mbappe
ariko by'ukuri uriya mwana ntiyamerita gukina mu mwanya we nk'uko byahora siko twese twavuga nico navuga iyo ni reality ya Lonzo izi nyuma ya natwe ni ariko nawe uri wewe uri kocha wewe wa Real Madrid uri kocha wa Real Madrid iryo kosa ntajye wari gukora iryo kosa Mbappe imbere y'iryo bitwavuze ati uravye Mbappe ntivyari kugushika igaruka ryiwiwe ni warigiye ko mwicaye kakicego n'iryo mwana siko twavuga nawe uri wari we wari gutanguza iryo mwana jewe muri bukanalizene ega abantu batwumviriza baribuka navuga nshiki biriya bintu byuko Mbappe adacontribute biriya sinabikritike be twese twabivuze ariko navuga ati n'abafana ba Madrid bariko banyuma n'igijuju mugabo reka tumere nk'abarangiza muri nosije ku munsi wejo iriya difference ni y'amanota menshi cyane gose difference ya 13 points wo ugiye kuraba neza no vuga ku ntsinzi za Dynamo isinda Urunani kuri aya match yose inye ni ya mbere twovuga ko ari ya mbere kuko wasanga Dynamite n'ubwa mbere eske kino kintu kubera iki kije no vuga kuri no match ya nyuma kigashikira Urunani nkuko unye eske nta byukuri n'ibintu byo mu kibuga gusa canke Urunani hari uburyo no vuga bundi no vuga bakoze ko cyane ahubwo rezo jecho nibaza ijya game 6 yabaye no vuga yuko impari yateye hagati y'abakinyi kuko n'abarongo cyane iyo rero irakenewe ko yivuga ati habasigaye umwanya muto hari abakinyi baba barushe physiquement na mentalement baba barushe bisabwa yuko iyi match bayitegura nimba ari agakritike kaba ari ukuganira hagati yabo baganira nk'amasaha abiri ngira ngo otunyere bako barasangira hamwe bavuga bati les gars on doit changer no musi vyanse ariko sans dire pas yuko ejo udashobora gukunda on va faire tout kugira ngo dutware igikombe tuzokora icoka byose kumoti abari kumotiva inyaki abari harya bwa motive abakinyi gafsisi ayuhira avuga ati on doit gagner ce match do demain ndavuga ariko umunsi wa gatandatu bose akaba motiva ariko hari ukuntu abakinyi babameze urumva ko imishamyo yatanguye kuri bano tushe rero vyumvikana abakinyi ngene bashobora kuja kuryama na ya frustration yabo iyo baje rero lo coach aravuga ariko uri kurambwira Alonso ingere tuzi Urunani gwakina sivyo ejo c'est vrai harabaye defense ku mpande zose defense en zone ariko ku mpande zose haba Dynamo haba Urunani ariko ukambwira yuko match yose ishobora guhera abakinyi bose bahari Armée Meya yatsinda amanota menshi akava yatsinze amanota 3 Romisi akava yatsinda amanota 2 rero vyumvika ukaraba majoke tuzi yuko ari umupivo mwiza agatsinda amanota vyumvikana hariho psychologiquement abakinyi bari bameze neza icyabitumye jewe ntaconze kumbura zyo bavyavuye kuri match ya gatandatu ingere bataye icizeye nabone baca babijyamamwe bavuga bati wona batana ko amashavu vola wona ko watwiciye wona ko byagenze uku baze muri game ya nyuma batameze neza mu mutwe batiteguye ya mashavu akiyafise babuze peut-être leader abaremonta morale kubona yuko babakinyi ngenderwa ko bose uretse Petit Perish wewe yavuga ati jewe ko experience ifise buriya na Petit rero performance ziwe za samedi na dimanche zari zitandukanye nuko ngo zari zimwe tumenyere urumva hari ibintu vyerekana biboneka karabaye urabona yuko hari ikintu bagabanukiwe psychologiquement kuko nivyumvikana ingene ushobora kubona Magri nawa akinota 5 0 point iminota 4 kuri Mariki 0 point ukaraba kubandi majoka amanota 4 ibintu uvuga uti ibintu byumvikana kweli ne Patrick Maglin 0 point na wakinyi iminota mike 5 c'est vrai itanu dufate ko ari mike ariko ari nka Maglin tuzi kipe shute 3 point akazinjiza abashogira ikosa agatera lancer fra akazinjiza gusoka 0 point umukitwabonye yagarutse ahubwo yari Landry Landry yagerageje kuba Landry yari mwiza yagerageje kuba mwiza ariko abandi bari down me yari down ukabona aba basanya batameze neza rero vyumvikana jene baza yuko psychologiquement abakinyi ijya defete ya samedi yarabakoze ko gose babura muri ashobora kubakangura akabashira mizo nguvu bakaza bitanga ariko sivyo bakoze bon hari ikintu kimwe mbona cabaye burya turavuga victoire yo kuwa Mungu wahera
ariko Alonso buri umuntu umutsinze kuriya naco ba wamurushije siko kiki umurusha gusa kwiyo victoire bayiharuye kuri wewe ariko Dynamo yari yarushije Urunani iriya match yose bananigwa kugirane kujera iriya match. Rero ivyabaye kiki ni bimwe dora tuvuga hari victoire hari victoire Alonso iguhisha makosa menshi cyane iriya match Urunani kwari kwayikozemwe amakosa menshi cyane ariko rurayitsinda ntigwaronga umwanya wo kugirane ukuja kuyaraba kuyiga ko kuvyiyumvirako ariko Dynamo iriya match yari yabaye nziza bayitakaza par donc ni malchance gusa yagiye kuba barayitakaza mugabo nibo bari bayimetrije aba bantu Alonso rero iyo bategura match kurikira ntibaba basangiye umwuka wo gutegura bamwe baba bishimiye cyane kuko bashobora gutsinda niyo bigizene niyo bigeze ahantu ku kanyuma ubwo n'Urunani baba bafise mu mutwe ngo twe nawe abasigaye umunota umwe baturusha 10 twarabonye ko nous sommes capables yo kugirane yo kubatsinda ico kintu muba mugifise uko ariko mugenzana we nawe azigama bimwe byaje byatumya kuja imbere akanamenya no kwitegurira bimwe byatuma atsindwa ku munota wa nyuma nukuvuga iriya concentration yiga uburyo azoyijera kushika ku munota wa nyuma ico kintu twaje tugibona samedi Dynamo baranza kure kuri nota rimwe bari imbere y'Urunani urumva hari ukuntu re moralma bari biteguye cyane ariko ku munsi wa gatandatu bwari ubwiza bwa Dynamo bwire pese tactiquement warabona ko mumenyereza yamutsinze wantsinze ariko suko warushije ejo yanatanguye ejo uyu mugabo Shenyo yari yemeye yatanguza abandi batanu biwe Clement Richard Chinka Tyron hamwe nande Tienta Metonga ariko kuri kote y'Urunani nabantu uzenye bose baratanguye yatanguje Prosper abo nibuka atanguza Papa Maliki atanguza nde Sitierisa Nyaburi atanguza Dikong kumbura abantu bonyi urumva abo bantu ari ubwa mbere bamwe Dikong ku munsi wa Mungu yakinye nk'imisogonda ngira ngo nkingaye nka 40 match nzima ni yaki bamwe kwa gatandatu kwa Mungu ciyumuzana nk'abari turimva tuti ni ibintu biri tactique mugabo warabona ko ari imwe akantu kukujuragirika katangoye kuvuga ariko difference nayo wavuga buriya difference kuri jewe nti reflecta uko match yagenze kuko Alonso ejo nugire ngo match ngo yarangiye yasiga mu nota ngo n'imisogonda aho gicabaye ni kumwe nakubwira ko umuntu yakurushije gusa kwitegura nukuvuga psychologiquement yiteguye cyane wewe waje wumva ko mengo biroroshe gusubiramwo ko wokuramwe amanota 10 biroroshe ariko wewe nawe azi ukuntu byamubabaje ukuntu bibabaje gutsindwa muri wewe babiteguriye ejo Urunani wabona ko bihutira kugomba ayo mayeri y'ukugera ngo bagaca bonona umupira ahubwo ugasanga ndakubwiye mu masoko muri ariya 10 nangahe ni 13 hariyo nka 6 bashizwe mu misogondi ngahe cuma agenda wenyene bakora umupira bagatabamuhera bapapiye majoke zanuze voilà uyu wa nyuma cuma tutatsinda majoke yarawutaye warabona ko majoke atakaye nawe donc scenario hari ukuntu vyaba bisa nkuko umengo birashoboka ariko Urunani gogiye kurondera ya manota ugasanga nibo bayari ko byarabonetse niyo yabaye scenario ntugire ngo iriya difference ngo yaje ngo ni ibintu byagaragara mu minota 10 yose bigaca bitera bihira baba mu munota umwe n'imisegonde nka 20 difference yari 10 points yari 10 points ariko ukabona yuko Urunani n'ubundi bagifise ico cizere bagifise no vugwa ako kanya ko kuvuga ati barayakuramo ariko ico gutangaza muri yo misegonde ntibigeze bashiramo n'amanota nangahe kimwe ndakubwira izi playoffs zose zaba determine tubona yuko ubushoboye kuba ari imbere muri 3e carte niwe yarafise amahirwe kiretse dimanche kiretse byahindutse dimanche yindi byumvikana warararuka bwa ati iyi difference ihari 3e carte nyo kuba kudetermine ibintu kenshi rero ningiyi twabonye mu ngari 47 30 combie 39 mutari 37 rero byumvikana hari ukuntu baciye bamera nk'abatakaje ikizere mu kurangiza izi match zitusigiye iki
izi match zisize bwa buryohe zerekanye ko atamuntu abagomba kuhebera uwundi avantage ku Urunani, avantage kuri Dynamo, Urunani ma inconvénient yani mbahari ngaruka Urunani ni equipe iri strong kuva haraheze nk'imyaka ingahe haraheze nka 40 dufate iyifise rivalite yose iyigirana n'Urunani no kuvuga aba bo ku ruhande nibo bakabukana Urunani gwama muri iyo rivalite nka equipe ya mbere si ya equipe rero iri buze ngo yatakaje playoff ngo ucike intege ngo mwaka uzinanirwe kugaruka ibitwara bibonye kuri za Kerne kuko Urunani rivalite zose zabaye mu Burundi rabizi yabari Urunani swati na Kerne swati na periode ya ntuze ya New Star hakaza hagarutse Dynamo siko bimeze ni equipe rero iri for ivyiyumvamwo irabifise mu mutima ni kesiyo yuko digera gusa bakamenya ukuntu bategura ku buryo mu mwaka uza batagira ahubwo ufise amakenga kuri za Dynamo sitakaje kabiri zaragize for ushobora kugira amakenga ko nta kintu kikugarantiza nta iyo stability y'imyaka myinshi kiki yukudaheba nayo tubamenyereye ko ku buryo wibaza yuko baba kubiswe nka sezo zibiri zitatu batoba bagiye ndo mufana wa Dynamo muko niko kuri Urunani barafise iyo stability ya yukuba imyaka n'imyaka kiki babarizwa muri equipe za mbere ico rero kiratuma umuntu yamafise umutwe atembe akifua mbele urumva kumva ati mu mwaka uza turagaruka tu ariko bibaye ku wundi ntushobora kumenya ibiza kumushikira ejo bundi none New Star ntiyagiye irasubira inyuma kubera ko kandi yasohotse nayo kiki urumva ntume niri muri iyo class avantage nayo kuri Dynamo ni cakindi ico bagerageje mu mwaka weze kikanka uno mwaka barakironse ariko kandi aba bafise insiguri komeye yiyo bagiye kuko na hano bamaze kureyisisa gushika kuri stage ya nyuma nibo bonyene iyo ni avantage igize ahubwo Urunani desavantage abagize kumayigo kugerageza kugerageza ivyo Dynamo yabakoranye biranze nico kintu kibababaje cyane kuko kiki bamuhaye chance yuko ashobora gusubira yigirigi ya karibiri yobo bataraja bakunda kuvuga ivya kera mugabo iyi forma by'ukuri dufatiye kuri turazi ko ari yo realite BL ni Dynamo niyo bamaze kujamwe nubwo bayigezemwe ibyago bimwe no kuvuga bobo baronse yindi chance kandi umengo nyimba nihenze bobo hari stage batazocamwe ya rotubar iya rotubar bo binjirira muri elite 16 directement iyo ni avantage urumva Alonso kuko bigufasha no mu marokritema urumva ya marokritema wogize uvuga ngo ebana kuko iriya ni periode rotubar iraba bakaruhuka abo shimye kabagaruka no kuvuga ni nka kwa kundi umuntu yo kuvugira ngo ntuzokina saison régulière uzoshikira muri playoff kuri niveau ya ma dépense ntibiba bigize ahubwo ari ikintu kimwe je nagomba ngarukeko ubu bigiye gutandukanye bikunda kudukorako burya waruzi Alonso ko nga hano dutunga imigwi ikomeye kurusha iyo iyiba iduserukiye siko kiki yego turaba reka nakubwira impamvu hari abagwa abakinyi batanu bonyene b'abanyamahanga ndwi babaki babaloko nk'ubu twe turazi nivo z'abaloko bacu kuntu zimeze ni bake bashobora kuzana iyo quality ikene hakazamwe ikintu urazi rivalite y'aba bantu nk'ubu bujeje Romisi umbwiye aba meilleur joueur babiri b'abarundi bitwaye neza muri ino sezo no muzanamwe ariko nturisiri ko azofasha Dynamo numukinyi yavuye muri Dynamo batandukanye nabi urumva numukinyi ari mu Urunani rushobora no kuvuga ko nta mukinyi wacu tubaha birashoboka urumva uyo uri privé uyo urumva ni entre parenthèses abo se barandri ndi kumana balandri bobo kubera aba pivot bashobora kuvuga ati exactement nka landri wo mubuze na bujeje demo na Dynamo yo bihombye ibintu kinini cyane kuri ya cagitigi c'abaloko kikitubu tuba dufise pourquoi pas kudakora nka kumwe nabonye mu Rwanda bakora bafata nk'umunyamerika bakamuha nationality bakamuhenda kiki kuko arazi yuko ari iwabo ntazokina aba ba Petit Peri bose wibaza ko bitwa abantu uzenya kubera abaganda kubera iki
President Jodase iyo politique nimutanga muyiyumvire uranka Tametonge peut-être nk'ubu yifite imyaka 40 muga turabona yabaye MVP ngayi wacu kandi akubise inise zigira kabiri Tametonge muri equipe yabo national narabonye nta magabo narayibonye Cameroon izoja muri Afro Basket ntarimwo pourquoi pas kumuganiriza ukavuga uti Tametonge ko tubona kino kizuba wewe ucumva wamaze ko umurundi ba nasite y'Ubujumbura none yanonzo wowe ngira muri iyo logique urabe nk'ubu twungutse nka Tametonga gakina ku ruhande rw'umurundi ku buryo tuza kongera ko kiki abo ba étranger batano bazara abandi hakuzosanga muri ndwi Tametonga atari mubi wacu ahubwo ari mu nguvu z'abangahe kuko ushobora kuja kuri iriya level na Tametonge ntagufasha ugasanga ari hasi yayo niho tuviramwo ilfo kuba ufise Tametonga kuko byarakozwe ugira ngo ntuzene no murundi Prosper no murundi Urunani baramuhinduje no mukongomani yahinduye nationality ku vya sport bivugwa n'uyu wundi no uyu Clement karabona nawe bivuga ko mukongomani yahinduye nationality hano abakongomani bavuka ngaha bavukira ngaha iwacu usanga nyene kube ibihugu bibana kenshi imisi yose vyamaho ni buraya niko bimeze fata Tametonge kinyemeke cyo koroha urumva kiki nkanyemeke ukamuhinduza nationality nyemeke yabaye umurundi ukamukaranga mu karanga muntu na passport ukamuhana gapocheta zibikamwo urumva nyemeke Tametonge kiki abo bantu batsinze muri Urunani naho bwo kwima abakinyi babo wowe ufisa ko ka avantage kidogo hariyo nka question umuhungu araho ari umuhungu akunda kungura yakunda Kabangu kwa dakina naramwishuye ubwa mbere nti ariko izi level zantuze za playoff Kabangu ziramurenze arasubirama Kabangu ndamubwe uyo Kabangu wawe muriye kwi urazi jambo yansindishije yambwiye ati jewe impamvu ndakubaza Kabangu nuko bamugumije muri effective ya Dynamo kandi ari umunyamahanga bari kumureka bakazana undi munyamahanga ari kuri ugo gwego ashaka gukompeta amahera mugabo kumboresha n'amahera mugabo urumva nyimba warasohoye famuke ukagumizaho Kabangu biteze famuke ariyo match nke yari kugufasha canke ukabisubiramwe nyo ukabikora neza ayo mahera wewe urumva nivyo rero urumva nka cuma toto ntagishoboka umukinyi wa equipe nationale yande ya Kongo mugabo kiki bapambanire nko kuri nyemeke na Tametonge mbambona ari abantu bashoboka urumva cyangwa ukazana n'ubundi wari we wese w'umunyamahanga mukanegosia mugaheza nawe kuko bakabwira nko muri ligue yo mu Rwanda nico ntuzenya APR tsindisha zijya za rege hajya level abari imwe na za Patriot ntuzenya APR hariya mu Rwanda akinisha abanyamahanga babiri mu kibuga ni babiri wewe rero ufise batatu b'abanyarwanda plus babiri b'abanyamahanga kandi abo banyamahanga kenshi baba basumbya level yaba bakinyi bacu bo muri ibi bihugu wewe APR baciye bafata bamwe batatu b'abanyamahanga babakubise nationality y'u Rwanda plus bamwe babiri b'abanyamahanga peut-être biza byaraheze bafise ama nationali batoshwa guheba baca baba batanu b'abanyamahanga mu kibuga strategy alors je ikintu novuga ko cadusigiye muri playoffs za VBL nuko nabonye yuko l'ofete yo kuzara abakinyi ba star benshi c'est pas synonyme yo kutwara igikombe exactement rero niho hantu tuvuga ati abanyarunani bihendeye bari bazi yuko baje kurangiza ibintu c'est vrai umuntu ashobora kuvuga ngo harabaye ama blessure canke iki ico nico gibisigura ukabona ngene Dynamo recruitment yagize ku barundi abaloko turabona barakazana aba Beni aba Gasongo n'abandi bari hari abatakinye ababambuye ntibakinye ariko ukabona yuko bobo muri babandi banyamahanga bari bafise ni babiri duharura cyane aba yazanye Shenyo uyu Taron Staps nande na n'uyu na Chinga Garba ariko ivyo kuzana abantu bakomeye gose ukoresha inoti nyinshi bisigura yuko bashaka kuba basumba niyo level we ugiye bakanayisuzugura rero navuze ati narabonye lo niveau y'abarundi meze neza ariko karaba nkuko mu Runani harabaye kuzifuka kuko les playoffs za l'année passée Mariki twabonye so twabonye ubu yari impoza uravu hajya yari impoza yararonka umwanya kuko Gafyisi aramuzi bimwe nakubwira Gafyisi yaramenye umwanya atebana abantu reko byansereka nkoreshe ibigwanisho kanje kandi aratanga umusaruro mwako heze muri bantuzenya ba Boise n'abantuze uri ya Brighton Clark ntiyakina
urumva ariko no munsi Clark Clark twamubonye yakina iminota ingahe mu mwaka wese hari match zibiri zose izi wazi zibiri zose ziheze hari na match Clark be na Maliki biko nyene si yadugije Maliki nyene uravyumvikana kugira tubwiye Richard Gujuva ati ujya muzungu ara tactiquement n'umuntu avuga ati ndaguhaye ibikora ivyo ariko kuri Shenyo avuga ati ndabazi ni mi exprime uko mushaka ariko mukurikize uravyumvikana nabonye abanyarunani bavuga bati tuzana ibigwanisho bikomeye sukuvuga ngo urucuti tsinda urugamba hari gihe ubu ufise ibigwanisho bito ariko agira amataktike meza yo gushobora gutsinda urugamba niko nivyo nabonye ngira ngo akantu kamwe gusa twokongerako ni inkuru nayo yaranze inondwi wari wabigarutse ko gatoya Cuma Toto yari yagiye urabe rero kiki ahantu bakubwiye ko equipe imaze kugira mentale y'ugutsinda agenda nawe yabonye ko byaheze buriye iyo umuntu agukubise match zibiri hanyuma wabona ko biroroshe kuvuga ngo ariko umuntu arondera victoire imwe turondera zibiri mu match zibiri twomutsinda rimwe ntitwomutsinda kandi avuye kudutsinda kabiri biroroshe kumva ko ushobora gutsinda rimwe ugatsinda n'ijya kabiri uko byabaye bambe biragoye kumva biragoye gutahura kuko urunani bari bavuye gutsinda inshuro zibiri zikurikirana bo bavuga ati kuri izi match zibiri nawe tuvuye gutsinda zibiri zikurikirana ntituzokugora ariko rero ahantu rero ubonera yuko umwera uva ibukuru ugakwira hose niriya message umuntu nk'umuyobozi wa Dynamo avuga ati numwe yamara kugenda naze dutsindirwe hamwe tuviremwo hamwe urumva Alonzo uba weretse groupe ko ibikuraba wewe ubitanze vyose mu bisanzwe Cuma bivugwa ko yari yagiye ari equipe nationale ya Kongo imuhamagaye tugukene kuri ino tariki sasa Cuma hari iwabo n'umukinyi muto ku rwego rw'uko atogendera umwanya ashakiye kolapu yiwe no kuvuga ni nka chance abagize Dynamo bamaze kuraba bati yamara izi match nawe tuzozitsinda gute ntitugira gibere yaravunitse nk'umumenere twarabonye Tyron ko ashobora gukora amakosa ari wenyene kubera uko gukora match yose ntashobora gukina 40 minutes ba Brian nabo baguha ibintu byabo nyene by'iminota mike kandi twabonye babitanze vraiment bikwiye Brian yari mwiza mu minota mike Deve yari mwiza cyane Kabeni nako karaje gatanga ibyako ariko kavuga ngo nta yindi rokuru mfisigaranye urumva Alonzo atari kugaruka na Cuma Toto ni dépense ni dépense na mahera atategekanijwe kuko ibaze kiki umuntu muza acaza nande ni ndege express urumva Cuma yari yageze Kinshasa na entraînement ya mbere yayikotse ariko baramuganiriza bati hamwe twoshobora ukuntu tuganiriza bariya uraduhaye uruhusha tuganiriza abo wowe urashaka kugaruka bogura uruhusha wogaruka dukuri jewe ikibazo nuko bantahura ku buryo Jenny naza batazofata ko aho nzogaruka atamwanya nzoba nkifise urakoze cyane baganira na federation yantuze ya Kongo na staff yabo nibikibiriya bya equipe nationale bati muduhe imisi ni match imwe sawa Cuma yururutse indege saa 8:30 kuri aeroport ego kuwa gatandatu yayuriye mu masanga hafi ngira ngo mu gitondo hakiri kare saa 1 saa 8:30 Cuma ntiyaciye muri hotel canke kugirana yashikiye ku kibuga ntiyafunguye kufungura koko Alonzo shora kufungura muri ndege barajya ntibajya ibikombe byari byo barajya ari abantu bamarama umunsi wose mu ndege mtama mu ndege barajya kandi ngaha hajya wa muhungu wo mwica bitwa nde umwe ndandazo tunuzi tuburete Rani majambe acha kukubita iburete zingaka ukakina mate mtama Cuma cyashikira mu kibuga yashikiye hajya kuri departement nyimba n'imivugo yiwe byose nyimba uzi ikintu cha boostinze icana mugize n'umustare Cuma yaninjiye ubwanyuma kuko abandi bakubwiye ati twe usanze twamaze kwambara reka tube turinjira muri tere Cuma yinjiye yasiga haheze nka 4 minutes nta mufana wa Dynamo yarabizi Cuma yaje nkuko twabonye Shenyo yaje cagihe bizi kumbure n'abakinyi bamubonye hajya
baratangaye abakinyi bamwe bamubonye babimenye oya baramenye ko ari karaza kuko numumenyereza aba yabibwiwe agategura n'abakinyi mugabo babimenye batevye cyane ico kurara coco bazi yuko atariho bari baraye bazi yuko acashika yamba bayaci yambariye hajya hanze yambariye hajya yaca mu bantu sinzi ko ubona ko ijya migufi kunishikira hanze hajya bana yaciye handi hugura gatoya public ya Dynamo birasaze ibirero birapanguruka hanyuma ikindi cuma burya n'umukinyi yoroshe gukenyura urumva kiki n'umukinyi afise point fort zibiri zitarenga n'ama transition rapide n'amashuti ivyo bibiri rero urashaka kuvyampesha iyo warase umuntu mu marka neza ariko kandi ukampesha niki n'abantu bamuhereza imipira na penetration yiwe baraze akunda gucana hamwe ku mashuti nayo amashuti nayo urazi ni marquage restrict gusa umukinyi bumuranga urunani ico kintu bari bagishize ku ruhande naco bari bateguye kandi ico kintu tateguye kwa gatandatu no kuwa Mungu urumva hamwe n'ibindi byinshi bimwe twavuga ubudafise niyo mpamvu cuma toto yabaye MVP ejo no kuwa gatandatu imatch zibiri yari urufungurutso amanota 10 amakwitwara neza hanyuma mubwire ko nka Jodas azose wakuririra itike yamuguriye nuko ndabona kuri YouTube ni benshi cyane gose ariko ndabona intererano y'uwitwa Topo nawe n'umukunzi wa Dynamo umwe avuze ingoma apana bamwe baje muri VIP ari muri korale we rero Cedric Topo avuga ati burya rero Dynamo twebwe kuri no match ya nyuma kuba twarayirushije kuva ku match wanashima ngo ya mbere gushika ku match ya nyuma urunani Dynamo bama basombya possession urunani ni cyumviro ciwe n'umwihwezo wiwe ati turabarusha gutegura match bakaturusha chance gusa nico cyorekana ko ejo ko twaje dufise objectif yo gusozera kandi dukoresha bamwe mu beza twari dufise cy'umusaruro rero curaboneka ati tumenyereye match nziza ya Cuma Toto na Tametonge na Crema no muri equipement zacu rero zaradufashije mugabo twe hakozwe experience y'umukoci ati yo mukoci kabisa yizera ati bakoranye ati n'umukoci bakoranye umwaka uheze cizere twa Romis bambe ntuze Joris ndi kuvuga ko abakoci bagumye ari babandi nyene naco nyene carafashije ati niyo mpamvu rero wabonye bihera kuri rya difference ariko ndabona ubutumwa bwinshi bw'abantu kuri YouTube ndabona witwa Don Freddy ati karibu cyane twaraye mu bicu n'intsinzi ya Dynamo n'umufana wa Dynamo birumvikana ndabona ubutumwa ati Tieringa hakugira mu gihugu ca Tanzania turabakunda cyane ubutumwa ni bwinshi cyane gose n'amahoro neza batama kubumva n'umunezero kabisa hama n'abapresident nka bane b'Urunani na Dynamo n'iyindi migwi bakiyubakira terrain ya basketball igezweho bo kwinjiza amahera menshi nibasabe leta ibahe departement nibaje yuko ikibuga kirakenewe gose ico cyawo bwaragaye ibintu twidoga Alonzo tuvuga ngo abakinye ntibitanga ni kubera ico kibuga sinzi ngiya twosozero yakuvyereka ubushimwe kuno bwatanzwe ati Dynamo yacu yubahwe mu kirere cyane nga Zambia turimwo ati yari yitwa Clovis Arcade Butoa ati bite ndakeje Dynamo Giovanni Guilhem mwaramutse batama bateka ndabafana sana kandi ndanabakunda cyane nibaza yuko ubutumwa bagiye baradushikiriza turabubona kandi nibakomeze kwandika turaza no gusubira gufata umwanya ukwiriye kugira ngo tubusome eko MVP rero yabaye Etienne Tametonge meilleur marqueur aba Etienne Tametonge urumva meilleur défenseur yabaye Chinka Garba
umukinyi novuga ni nka revelation umukinyi y'improvince bujeje Romis umufana uriya mungu nabonye bamwitandika baje ni birori ni bizoza bizoza parfait ego hanyuma umumenyereza w'umwaka rero akakano kateye amakenga bagize wanuze wa Lezipo abantu bati Lezipo ni ekipu bwa mbere kiki kugishike no muri playoff nuko yakinye na Dynamo match ya nyuma Dynamo isa no kumengira barekeye kuko yo yaza yarajabutse ariko iyi ekipe no muri playoff Alonzo yakuzwe 3 kubusa harimo na difference y'amanota 30 borazi je mambo nabo kumbore baba bashize imbere mu menyeza wa Lezipo urabona Lezipo mu mwaka wahera raba ikibanza bari barimo oya kabisa turaba Lezipo kandi turaba Lezipo none wibaza ko ari rero mu menyereza wabo uwo mwaka uri kuravuga umwaka wahera uko biri kose hari ibintu utagenderako ariko turaba n'uno mwaka batanguye bameze gutereza bafise ikihe gihagara erega ubushimwe bwose bavuga ko ari playoff bavuga ko ari playoff baravye kuri playoff nta kintu na kimwe wosigura uriya mukoca wa Lezipo yari gutuma uvuga ko ari we yabaye umumenyereza yariye 3 kubusa harimwe na match kiki yakubiswe difference ya 30 points ariko baci batsinda remesha gusa wovuga uti bagoye guha Burundi twazem place batsinze remesha none ibyo biraruta ko Dynamo yatsinze itwara igikombe abako bagenda bari sambamba bagenda gute urunani none level ya finale oyigereranya na Urunani ingene yige none kiki ingena kubaze wewe utangoka gashimwe ugatanga muri iyo logique oya sinzi byo barabona bambeshe oya hariya mbona yaragize mbona Lezipo yaragize espoir none yashitse ubwa mbere muri ndakubajije ni wotanga gashimwe kumumenyereza ugahayo wa Lezipo w'umwaka oya basi ndiko ndasigura ibyo biyumviri Lezipo ni equipe yashitse muri demi finale Burundi hano nyene oya exploit wonge niyo ba nuko ikumbura ariko Lezipo ball je no yihagashimwa ahubwo ka equipe yoba yarateye imbere muri rusange equipe mugapana umumenyereza equipe nshasha je muri play Gladiators yatwaye igikombe ku ruhande rw'abakenyezi itsinze Lezipo ku munsi wa gatandatu niho byarangira hanyuma Aishata Traoré urya mukobwa ni arakina kabisa munya Burkina Faso Aishata Traoré akaba rero ariwe yabaye MVP ku ruhande rw'abigeme bose bavuze rumwe niko kiki yari karakubwira nanje naravye match umukinnyi ashobora guhindura match ari wenyene Alonso nabo ati uyu mukinnyi bagize recruitment nziza kabisa niwe yabaye na meilleur marqueur Aishata nuriya uhijya ngira ngo rero tuzoza turafata akanya keza tuyaga navuga vya basket kuko nibiherenga tuzoza turayaga navuga ama challenge muri October